No, io. Oh my god, qualsiasi che lo odi, qualsiasi... Allora, che sono in se... Star Wars, Battlefront. Ehi? Solon Ark Survival Evolved. E te? Overcooked Oxtron tasuta. Oho. Epic Games. Ma se on jo pannut tietysti. Elävä, mä en tiedä, mä et pole. Miss? Sä oot hyvä läkne. My god! Essa Overcooked oli tasuta Epic Gamesis kunagi. Siinä ära, aga nüüd tuleb see teine osa ka. Aha. Aga on Control tasuta. On vä? Jaa. Ma snatchisin. Ma ei tea, kas ma mängin seda, aga ma snatchisin. See tundub siit lahe mäng, nii et ma props Näppame kohe. ära. Ma muidu vihkan Epic Games, aga nagu free game siin tundub Nagu pakub neid võib jälle. sama hästi ära näpata ja siis hiljem näeb, mis saab. Nagu why not näpata, isegi kui sa ei mängi. Just. Ma sain Alien Isolationi ka. Jah. Yeah. See oli asi. Metro. Jurassic World Evolution ja siis veel mingid. Oh my god, see epikus tor on geniaalse disainiga lihtsalt. Hirmus. Aga miks see... Need, miks see mingi light mode peale läheb, kui sa ostma lähed asju? Ma ei tea, see on väga huvitav. Nagu sa flashbangi ja siis nagu, kui sa recovery flashbangis su pangakonto on väga huvitav. Nad teavad, et sa kulutad raani nüüd flashbangi ja siis on lihtsalt raha kadunud järgmine kord. Wow, Jerome on näin. Ma ei kaot sellest saaks nii hea meemi teha. Millest? See on Epic Games asi või? Et vaat, kas on mingi mu save data kaotanud ära või? Nalli, oh my god, fuck me. Mul pole online mode optionit, aaaaaa. Aga naljakas. FM, lähen story mode'ist on. What? Home is here, tere Merilin. Yes, it me. Näe, vaata, kui sa näed üleval vasakul. Seal on Discord overlay. Sealt näeb tüüppe. Vau. What the fuck, see mänge läheb väiksemaks. Halb mäng. Kas see slider teeb midagi üldse või? The fuck? Paneme üles. See ei tee midagi. Okei. Volume mixer ei effekti ketad apparently. Mida? Ah, ma olen... Idiot? Okei. Nii juhtus, no. Ma olen... Miks on Rockstar Games Launcheril eraldi slider? Sentient beings. Okei, what the hell? Okei, story mode ei ole kadunud, see save on ikka alles. Ma olen üsna kindel, neil on cloud saved. Jaa, ei on. Ei, ma tean, et on. Aga nagu... Miks see on aidanud online mode siis? Ma ei tea. Ja also, iga kord, kui ma mängin seda prügimängu, see alustab Windows mode'il.
ma kasutasin siukest asja nagu Google, guugeldasin kuidas teha ja siis tegin väga lähe meetod. Nagu sest sul on account ja värk nagu nii connected, et siis sa lähed sinna serveri settingutes ja oled nagu pane see, aga ma also pidin accounti nagu disconnectima ja reconnectima, et see detektiks, et ma sain affiliate. Et kas sa oled onlineis või mitte? Jah, ma chillin in Tavanis. See näita, et sa eksisteerid. Mida? Mul on küll näitas, et sa eksisteerid. Enam ei näita. See näita nagu seda võimalust, et join friends. Vaat ma vaatan korra sinna social. Green Edge. Friends, aa see näitab, et sa oled on kame. What? Ma saan see requesti join the game. Oh, ma saan sulle send cam invite teha. Ma saatsin sulle cam invite. See läheb, see läheb. Oh, kuhu ma sõidan otsa? Kes me peaks sealt kasinust läbi käima? Kontor. Ah jah, kasinus on kõige tähtsam. Võrde hekipi. Ole on standby, siis ma spawnin sisse, ma tahan, et suudab peale. Sure. Kus kohas sa oled? No idea. Ma ei mäleta, kus ma viimalt. Rõpp seal garaaži juures. Storage juures. Jah, probably. Okay. Nope. Wait, kas see loeb, kus sa oled, kui sa logid välja või? I don't know. Võibolla umbes. Sest nagu ma arvan, kui sa kuskil seal... Tegelikult ei, ma ei tea. Mina spawnin alati enda korteris. Ei, nagu ma spawnin vahepeal korteris, aga vahepeal nagu mingi tänava peal. Veider. Ma spawnin alati korteris, lihtsalt mõnikord ma spawnin mingi duši jälle ja mõnikord mitte. Näed, praegu ma ka tänava peal. Aa, vau, ja mu lemmik auto on. Veel ma olen su garaaži juures. Aha, okei, noh. Tuleme kohale. Ei, ma võtsin auto juba, aga auto. Ma panen graafiku asjad kõik. Oh my god, see on nii palju. Veid, kas ma lähen kasiinosse või tulen sinna juurde? Ja tule minu juurde. Fine. Ma muudan kõik oma graafiku asjad, sest praegu on väga karbe, aga... Oh, mingi hunnik pläjereid on siin. Oh, väike avariis. Oh my god, miks see ei ole MSA peal? It's cringe. Pissing. Uff! Mida? Sus? Jah, mul pole vaja pissi. Noh, nii juhtus. Ei, mine eest ära loll masin! Isver! See oli väga veiter, kõik muud settinguid jäid, aga nagu kõige tähtsam jäi maha. No üks tähtsamatest. Ah, ma näen siin kaardi peal. Vau, sa oled kaugel. Ei, mine kasiinosse. Ei, selle liiga kaugel. Ma lähen ise ka kasiinosse. Võt, ma ei üldse kaugel. Oh my god, miks see resetib asju? Võt? See resetis selle kilomeet. Oh, kuule. Kus sai seda... Mida? Kilomeetri... Nagu miilid kilomeetriteks muuta. Ah, ma ei tea. Äkki display? Aha, voh. Metrik. Olgem Euroopa. Su juksed on, Merilini juksed on huvitava värvi, apparently. Värvi. Ah jah, ta pidi värvima. Huvitava. Ei, mitte vä- ei, ta bleachima. Oh. See on see õige sõna. Kui ma mäletan õigesti. Mingi tüüp. Ah, see on siin silla all. Kus ta kasiinas, et ahaa. Kas sa oled juba seal või? Jah. Yeah. Ma olen pooleteist kilomeetri kaugusel. Oh, jälle mingi tüübi äge auto on siin ees. Ma võta ära, võta ära. Näe, ma lähen sisse. Kui tagasi tuleme ja see ka seal siis võib võtta. Jee. Yeah. Oh, drift. Ma oh, mingi tüüp siin kasinos. Consistent ma? Mis asi on consistent?
consistent. Ma ei tea. Merilin ütles consistent ilma pärast oma juuste kirjeldamist. Mida mu tüüp teeb? Mida ta teeb? Mida ta tegi? Ta lihtsalt... Ta randomli hakkas kõndima kaamera poole ja jäi vahtima lull näo ilme näos. Ta on sentient, ta ei kuule enam siin. Mis mõttes ma nagu ei loe su sõnumit? Hau, see on... Sa kirjutad mingi 1000 värvi. Kuidas see consistent on? See kõlab nagu on erinevad värvid. Mida? Ma wonder, kas minu auto toib näidata Twitchis. See no, mis asi on, mis? Mis sa ütlesid? Ma kuulsin, mingi auto on Twitchis. Ma räägid või? Jah, kas... Ma ei wonder, kas minu auto on lubatud. See juba olnud, nagu... jah, nii et noh. Okei. See juba oli peal, noh. See... Ma ei kasu, mis... oli nii õigus, kui siit vist audio on valju. Kristus. Mis on pre? Võitame blackjacki või? I guess ma võin oodata sind siin. Mis on pre? ma ei tea. Et mis sõna see oli? What? Vas? Eks ole? Ütle uuesti, ma mingi kuulsin... Ombre! Sombrero. Ombre. Ega see ei ole H... Mida ta... Ja see peab H olema, kui see on õige. Jaa, aga ta... Ei, seal ei ole... Seal ei ole H tega S, seal on... Ombre. Seal S peaks olla... Mida? Nagu ombres, noh. Mis... Mida sa nüüd jutustad? Nüüd ta pani... Nüüd see on... Nüüd ta tegi ootähe suureks ja pani eile selle jubine peale. Ma olen nii segaduses. Mina ka. Ombre is the blending of one color hue to another, usually moving tints and shades from light to dark. Okei. Miks sa mingi doktorikraadi... Doktorikraadi mingid terminid kasutad siin? Meil on lihtne talupoja stream. Eesti mai. Just. Mis tavaline kraam? Mitte ükski inimene maailmas ei tea ju, kes sul... Ma näin kaamera kui chati, ma mõtlen. Okei, lähme blackjack. Ma tegin spinni ära. Jah, aga see kasino on mingi meis, ma ei tea, kus see blackjack on. Vaat, ma kohe tulen. Ma näen, kuidas sa teed ringi oli seal kaardi peal. See on seal taga. Nagu ei ta otsa oli siin. Aga... Taga. Mine edasi. Lähed tema juurde või? Oma mis ta teal? Jah, vaat, see on see tühi laud, mine sinna või tee. Well, hello! Kõik inimesed, kes teevad vähegi juste... Well, okei! Ma ei tea too! Oh! Nii et... said nüüd? Mida? Imelikult. Ma isegi ei rääkinud, mind väga ei huvita. Ma see tälgin kui naljakas. Oh my god. Ma meeldib, et ta ütleb, te olete imelikud ja siis on näha see pilt siin, kus meie mingi istub. Amazing. Nagu, jah. Okei. Sa pead pettima. Jah, võtta. Paneme natuke raha ikka ja siis... paneme 1000. Ma unustasin, mul on siin mingi 25 000 chip. Üldse pole gambling addict. Mul on 22 000. Vaat, mul pean panema first person, ma ei näe muidu numbereid. Ui! Aga mul on? 16. Okei. Mul on ka 16. No mister, anna aga juurde. Jätame alles, ma arvan. Merilin, sa ei pea muretsema juste värvimise peast, kui sul on mingi lilla tulnuka kostüüm ümber, nagu okol. I know, right? See on nagu... See on see true solution. Fixed problems. Just. Pole vaja riideid, siis on kostüüm, pole vaja juukseid, siis kostüüm. Ja sa oled lahe. Ja see on aasta ring, näe. Just. Wait, mis oli Max? Okei. 5000, let's go. Oi ei, ma ei oleks pidanud pettima, ma oleks pettima juba kahtle. Ma...
et palju Oh my god, dealer võib saada blackjacki. Ma kardan. Veid, sinu seda insurance'i osta või? Oh my god, annan kaart juurde. Oh, blackjack! Mis sa kokku teeb? Minul on 21. See pole black. Mida? Ass. Mida sa jõudud? Palun, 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 palun. Oh. Veid, nii et... 17 või? Oh my god. Vai jull! No mister. Oh, wow! Opa, kui ma olen gamer! Saime kõvasti raha, no? Oh, ma sain 10 000 chipi. Ma sain 4 000. Mul see üldse ei ole mingi addict. Development siin. Okei, loeme Maxbet. Nüüd tuleb kaotus. Ma panen iga korra Maxbet. Ma enne ei pannud, nüüd panen, nüüd kaotan ka. Et see tüüp on... Ma panen Maxbet sellepärast, et... Kui palju mul on? Mida see siin on? 20. Okei, need on kummeliselt kõik. I mean, ei tundu mõistlik juurde küsida praegu. Ma küsin sellepärast, et sul on rohkem. Ja ma kaotan. Ja ma ei taha mängida. Jee, sain raa! Okei, teeme ühe veel. Siis lähme tööle. Jaa, see on see, mida kõik ütlevad. Teeme ühe veel. Jaa. One more ja siis 3 tundi hiljem. No, Max... No, viimane nõhtukes. Max Pet läheb siis... Oh, vau. Oh, sain. Oh, vau. Mul läs. Arun. Okei, see oli 11 või 1, right? Jah. Oh, no juurde, mister. Oh. 20! Jätame omale selle. Oh. Ei! Oh, no mister, võta. Vihkan seda tiin. Damn. Ühe korra ta folk movie. Ma nii hea selles mängus, noh. Kas me kõik tiime? Jah, 100% win rate. Oh my god. Oh, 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 indeed, noh. Ei, mida me teeme, kas me oleme office või... Ära mine sinna, see on vale... What? Oh, siis saab läbi minna või? Mida? Amazing. Ma pole siit kunagi tulnud läbi. Kui palju aega sa veedad siin? Ai, ma... See pole oluline, okei. Ma olen nii palju olen... Ma tean nagu seda maja plaani väga hästi. Okei, mis... Nüüd see pole siis... Ammugus. Meid, kas temalt ei saanud mingi... tasuta värki iga päev või? Saad teha chipi... Ah ja saad... Ei, see on esakordist oli või? Visitor... Retaili visitor bonus, näed. Ah, okei, fuck, oota. Reimanne. Vaat, see juksed ei kukkunud küljest ära. Rip. Et. Mida? Okei, ma olen õue. Aha. Sa mingi shopperi teed. Oh. Oh my god, tule vaata siia. Oota. Üks vend on maas nutab. Siin uks juures. Miks? I mean, see on kasino, nii et I'm under küll miksina. Officially professional? Hmm. See on väga realistlik kasino. Siis on hakkane. Kõhtlane. Ma praegu sest kostüümist ei saa midagi paremat. Oh, kuule, me peame minema. Ah? Ma ei tea, kus siit välja saa. Ma tapsin ühe venna. Oi, ei! Veel üks vend! Mis sa teed? Ta rõi mu frikin taga tuled katki. Ma eni frikin jalaga. Okei, vantab. Easy, first kill, üks kuul. Mhm. Aha, oli. Läheme highwayle. No, tule eest.
Pane marker, me tuleme ringiga tagasi. Office'ile panen me? Jah. Või tegelikult ei. Ma ei tea, kuhu... Lähme garaasi, lähme garaasi. Ja pane garaasi. Sest siis me saame selle ühe auto ära viia, siis see timer läheb uuesti nagu... Smart, smart, smart. Mis auto tuleb siit ka vastu? Rillin, kas sulle meeldib hukka auto? Oh my god, nad ikka nägid, sest mingi 20 tükki spawnivad mu koordinaadid. Oh my god. Nüüd lähme garaaži, nii seal mingi käkid tapa. Oh my god, tapa ennast ära, saa valge auto. Sul on C4, jah? Unrelated note lihtsalt. Ei ole hetkel C4 ma. Aha, okei. Kule, tegelikult võiks äkki kule. Kas me saame, et... Mis toimub? Kas sa rafatasid mu? Mina ei teinud... Ah, näed... Ah, ma mõtlesin nagu, I wonder, miks mu kapott ära lendas. See võib indikeitida, et midagi valesti. Veri hea, et ma tapan ta. Kule, aga äkki ma võiks mingi Stamunationist läbi käia ja osta sõdi? Hea mõte, kas sa oled... Kas sa oled tegelikult kompaniissega kutsuda? Ah, kas sa oled CEO või? Ah, oleks tark mõte vist, jah? Mõtta seda... ...siganes menus oli. No, meister. Kutsub nüüd kompanii. Free net. Take a dis. Oleks võid päriselvust tööd nii lihtsalt. Oh my god! Ma klikisin jaa ja siis mul oli relv käes ja nii mul on täht vä. Oh my god, the pain of taking a job. Ühk on kui juhtub. Noh. Noh, ma annan alla. Võtame, oota. Tegelikult äkki mitte me ei teha staari. Vaata kui palju aega neil võtab, et tappa mind. Oh my god, see võib piinlik. Oh, raha. Ups, mit hausa mulle, mister! Okei, sure dude, jooksed mulle ette ja sured ära, noh. Noh, ära sureb üldse. Ma kohe suren. See politsei jooksis mulle otsa ja nüüd nüüd on pahased. Ma jooksan koos nendaga. Okei. Me teeme trenni. Natuke põnevust, noh. Oh my god, keegi pombitas mind. See on see sama tüüp. Freaking bomb. Jah, ma tean, aga ma ei tea, kus ta on. Okei, no misterid, lõke maha mind lihtsalt. Või helist misterile. Näe. See või nüüd enne misterile helistada? Avao, mu uus pay rate on 9,5000. Okei, see on kaks korda rohkem, kui ma eelmine kord sain. Ma olen okei sellega. Ma olen nüüd lust. Okei, where you at, my guy? Ma tellin auto. Ei, mul on auto. Sain äkeda masina. Vaata. Sa otsid mingi uue või? Ei, ma leidsin. Ma ära mul otsas! See peale. Vaata, tüübid said pahaseks. Oi, ei, see on see tüüb peale. Oiga, sa võtas null elu. Tule peale. Ma võtan oma asja. Tule peale ja helista Lester Misterile. Tähta pole. Never mind, täht on. Ja neil ei meeldinud, et ma sulle otsa sõitsin vist. I wonder why. Läinud. Nagu lähe. Okei, Verta on mu nation set. Kes lähme lihtsalt garaasi poole ja tee pealt? Ja mu nation on kohe ees. Vaata, siin. Väga lähedal. Oh my god, mine tagasi, palun. Lihtsalt mine. Turn back. Mine siit vasakule. Okei, mina... Jeer. Nii, siis minu pool. Siin pöörde peal. Minu pool. Oh, jeerum. Oi. Oh, siin oli see, kus ma mingi granadasid viskasin ükskord. Oh, see on... See ei närra või väga valla. Ei, see oli Frag Movies väga hea. Aga see stock up on... Veid, kust sa ämmad saad üldse? Sa lähed nagu relva juurde ja... Juba ei tea ämmas. Mida? One by one? Tahaks lihtsalt kõik ämma saada. Ei, see on sama ammo type mõndadel relvadel. Stinky bomb, põstame ära. Uh-oh, stinky.
Okei. Had a pregnant lady buy a flamethrower from me earlier. No, ma kulutan liiga palju. Mul on vaja Henrikuga jälle mängida. Ta teeb seda money glitchi, siis ta mingi get free money for me. Very good. Seda ta teeb, jah. So what the fuck, see cycling on nii sensitive. Oh my god, laske siis, okei, mis meil on vaja? On suht palju ja maata. See on kallis weapon, Oota. Wait, seda saab lilla variant, $5,000, noh. See poe meie tahab mingi vetsu minna. Mis sa ütlesid? See poe meie tahab vetsu minna. You've racked up some more ammunition rewards. Ja meil on stacked. Ah. I guess my good. Sven ütles, my goals are too big for the West Coast. Nii ütles. Lähme siis kui olid liiga tark, no suffering from suk. Jaa, vihkan kui juhtub. Oh, see auto ei taha väga driftida. Kinda driftid. Jaa. Wait, mu müts! Ei, mu müts! Mu müts! Ei! Ma ostin selle asja, ma olen näo ette ja nüüd mul pole müts. Oh, su refid on halvad, need läksid katki. Mis sa tegid? Ma ei tea, mis sa driftisin siin. Ma vaatan, nüüd on lahe see... Mis Rocket League'is on see trail? Ma ei tea. Mis selle nimi on? Ma ei tea. Oh my god, see driftib nüüd nii palju. Lipted, mis... I know, right? Nüüd mul mingi loll nukk on ees. Ja mütsi pole. No aga miks sa ei saa mütsi ja seda korraga panna? Sus. Oh my god! Mütsi ja spinner. Lipted, mütsi. I sense players. Oota, ma tahan driftida full force. Tule eest. Woo! Oh my god, see on nii fun. See on nii raske handelida ta. Jah. See kiirendus on nüüd null. Oh my god, palun ära drift. Oh, 360 drift. Oh my god, see on piin. What the fuck? Mida? Ha? Hello, mister. Ma teadsin, et ma olin nii kindel, et see juhtub. Ma olin nii kindel. Suur üllatus. Ei, mu piirid läks 9000-le. Ai! Lol, mis sa läks tale järgi? Ma sain kelli! Mis sa... You can run, but you can't run from the homing. Tule peale! Tule ruttu peale! Kas sa oskad sellega juhtida? Ikka! Wait, kus meie destination on üldse? Väga hea küsimus. Aga mis siin toimub? Mis siin? Miks siin mingi dollar on? Ma ei saa panna viipointi. See on event. Professional flying. Ei, sa koguneid punkti airvehicle'it, aga siis sa võidad eventi. Võime teha seda, kui tahad. Praegu on ühel venal üks punkt. Ma ei jõua ära oodata, kui meid välja visatakse siit koha. Mis, meid lastakse raketiga või? Või? Kuule, see helikopter lõpetas töötamise. Oh my god. Ja ma ei kaotanud raha ära, sure nii palju. Ilmus. Mu pay rate kaob ära lihtsalt.
Me oleme parachute läinud. Miks me, nüüd me oleme mingi mäe otsas? Ma Okei, ei tea, ma olen all. screw lennukid. See on helikopter. Jah? Yeah? Problem? See oli helikopter. Airplane, sa aru. Vaata, mis on frame rate on olnud. Kõik läheb halvaks. See on GTA, ma arvan, et frame rate on pooltel halb. Unless sul on mingi RTX 3 miljon. Mul ei ole, no. 3,9 miljon. Kus sa oled üldse, võt? Aa, seal. Vaat, kuidas sa nii kaugel oled? Ma ei tea. Oh my god, püsi seal, ma tulen sulle järgi. Okei, okay, fine. Istume ja ootame. Räägi chatiga, interakti, midagi annes. Okei. Okay. Noh. Mis toimub? Tere. Tere, no mis toimub? No. Noh, kuidas need kalad ka hüppavad? Oh my god, no, see on nii... ei, ära, mingid tüübid lähevad kõrtsi ja hakkavad rääkima. Oh my god, ma olen seda kiiremini sinna, ma peaks kuulama. Mida, sa mingi glitchid ringi? Ei. Viimased hüpped. Jee. Eks nad seda siia rappi kevad tuleb. Mil on juba? Et kuhu me lähme? Mida, miks waypoint si- Ah, no jah. See ei ole waypoint, kuhu minna tuleks. Okei, lähme... Lähme sinna. Mingi helikopter rendab ringi. Oi, ei. Ei paneme... Vat, Merlin, me eile just tegime. Nüüd on... Lähme tegi. Vaatasime filmi Donna Go, tahad filmi vaadata. So? Ei, ma kogu vaata võtasin F-i. Oota, tule tagasi. Ma ei saa, ma istun taga istmes lihtsalt sõuda seda. No, oota, vindi, oota. Kohe tuleb. No, oota, peetla. Me vaja, just oota. Vaatasime, nüüd on... Ei ole jälle, no. Iga palju toimetusi tuleb lükata homse peale. Tõsi. Mis tõis? Ma just ütlesin vanasõna, no, ikka palju toimetusi oli ikka tihti lükkatamse peale. Kas on vanasõna? Jah. Yeah. See on elu tarkus. Rats on elu common sense. Jah. Yeah. Mis teeme selle hüppe ära või? What? Ma ei juhi autot, mister! Jah, yeah, ma küsin, kas me teeme ära? Mille? Aa, selle hüppe on siin otses. Ja Merlin on nagu, miks sa ekraani vaatad ja autot juhid, jah? Aa, ta räägib sinuga. Aa, vaata, see on GTA, ma peangi ekraani vaatama, et autot juhid. Et ma olen backtracki meid. Hello, hello, misterid. Oh, ma tulen siia vahele, lol, XT, sa direkti. Ja Merlin, Grand Theft Auto on ka illegal. Ei tohi teha. Vaata kui palju raha märke, terve map on lihtsalt screwed. Wii! Perfekt, ne? Flawless. Ma saame siit üles. Oh! Ah! Ei! Et kas siit kanalis saab suht lähedale, onju? Lihtsalt sõida. Sõida kohale, minek. Rong? Siit üles ei saa. Ma saab küll. Aa, see on story mode, siin on üks important koht. See on lise koeraga või? Mida? Mingi koer oli siin, keda tuli otsida.
Oh my god, sa oled nii... Instant stop. Mõlemaid. Oled norima väe, lol. Miks tee siid enne ära? Õnneks ma võinud crashe siin mingi gangstade frikin piirkonnas. Oleks suri maa olnud. Oh, sa astusid valesti. Valel jalal, saad kuuli. Just. Aja, niimoodi sa sisse mõnustasid. Otse läbi juksel võidab siis jah. Ma olen harulisest slammima, sest nagu mission end ja siis see peatab sind automaatselt. Vau, wow, sul on mingi 4 autos, what the fuck. Miks ikka? Oh my god, mu frame rate on 0. Mul ka, mida see lihtsalt... Oh my god. Plummetis all, näe. Stoimupsi. Liiga jägedad autod, näe. 4K freaking tekstuurid iga asja peal siin. Igas autos on 4K teleer. Ma ei kõda. See arvuti ongi päris arvuti. Kind of. Ja plaadima. Garbage autos. Et kas sa teed mis autot sa teed? Meil ei ole ühtegi high-end autot siin. See on meie kõige parem nagu... range. Vahet pole, lihtsalt teeme ära. Kas ma uusi autos ei too või? Mis mõttes? Me tulime siia, et ära viia ja siis toome uue, et see timer alustada. I forgotten. Mis väär? Kindel, okay, see mine. Nägi väga high-end välja. See oli mid-range. See ei olnud isegi, see oli standard range. Ma tulin välja, ta peale. What? See küll ei ole high-range. Jah, see on mingi Subaru. Sus laikib Subaru. Oh my god. Ei, mine ära! See on suht nagu... See on suht halb auto, nii et me saame nagu veel vähem raha, kui sa crashid. I mean, praegu on commission mingi 75,000. Aga ma kulutsin 15,000 selle asjade panemisele või midagi. Nii et... Oh, tead, mis? Läheme first person driving, aga jah. Oh my god, see on kõige halvem mõte. Välgime mappi. Okei, üks käämmer on meie ees helikopteriga. Oh, see ei tõttu kunagi head. Ja ta kadus ära. Oh my god. Ja see on nagu sõida kõnniteel, kedagi pole seal. Mhm. Õnneks inimesed pole tehtud metallist. Liability. Inimesed on liability. Minul on väga hea liability. Oh my god, see voice crack. Ma olen oma voice crackinud nagu kaks... Oh my god, see on kohutav. Nii. Ma ei saa, et kui sa sõidad inimesel otsa, sa nagu võtab tämmi. Oh my god, kas sa mingi sihid neid autosid? Läksid otsa tagant, what? Ära muret, see commissionid palju järel, ups! Oh my god! Siin neid! Ei proovi mööda minna! Okei, teeme GTA challenge, never let go of forward button. Oh my god! Mis on lasid? Ma tean. AAAAAAA! What? Oi jee, keegi viskas C4 või mandar, kes see oli? Oh my god. Ma mõtlesin, see helikopteri mees tuli järgi meile. Näe, me pole isegi 1000 raha veel kaotanud, nagu fine. Kõik on fine. Fuck. Sa mingi testid seda, palju me kaotame sõites mingi puudel otsa või? Jah, see on meie, meil on science research ka. Oh, ma ei näe midagi! Okei, veel nüüd me kaotasime mingi 1000. Mingi 3000 läks, kõvasti läks rahasid, isver. Okei, no võris. Professionaalid, et võrk. Ja kuidas nüüd me teame, kui sa hüppad kogu oma autoga kaljult alla, ei ole väga hea see autovärtuse jaoks. Arun, ei.
Palun! Hukkas. Mis sa... Oh, ma näen, võtan tassi vette. Aha. Wait, mis mu... Aha, see on see respirator. No, hukka. Ma ei tea. I have returned with glass of water. Hukka väga sus, eks on sul, no. Oh my god, mis toimus? Mis sa tegid, Mikkel? Oh my god. Ma fire'isin see ja pannin nii hitman. What the fuck? Mis juhtus? Sa rikusid meie misteri ära. Oh my god, cringe. No mister. Prrrr. Vaat ma pean mingi oma... Oh, järgul! Nii ei laas. Mingi ma vaatan. Okei, häiri mulle. Ei, ära võta ja sausjad. Vaat, ma võtsin, sa võtsid juba ära. Mida? Jah. Ei, nüüd ma häirin sind back, noh. Said punishment. As punishment, sa saad 9,500 palka iga päev. Ei, sa said juba punishment. Okei, no nüüd peame mingi tagasi sõitma. Fuck. Võtame tuleturi auto, palun. Vain. Jee, sa sõida või ma sõida. Kas sa tahad sõita? Mis? Sina või mina sõidad? Ma sõitan. Et ma olen selle teise venna välja. Ta peal. Joe Mongol. Kas ma saan selle tuleturi asjaga tulistada või? Ma tein, kui sa saad kuskilt tagant peale, ära nii teki, aga... Võid kuhu? Võid pane või point. Võtta... Natuke viltu on see auto. Oh my god, see on nii halb. Ma olen need vilkurid, oh my, see oli nii halb idee. Ainus mõtta, miks ma nagu mõtlesin seda võtta oli, et see on nagu rämp võimutas läbi kõigest läbi. See ei tee seda väga hästi. Ma tahan seda autot endale, mis on nagu kolmnurk ja siis sa linnutad kõikasid õhku sellega. See oli nii hea. Kolmnurk. Nagu see on eest nagu kühvel, nagu sul on auto esiots on lihtsalt rämpis. See mis Hendrikul oli või? Võt, Hendrikul on see või? Ei olnud või? Näe, ei tea. Oli ju. Mis Hendrikul on või? Ei usu. Tõepoolest ei ole. See ka jäi skeip. Ma korral täbin välja, mida ma näen. Mul on perfektne parandus selle jaoks. Seda sa... Me ei saa siit välja. Seda arvad sina. Sa ei saa kellegi... Kuidas sa üldse sõidad kellegi hoovi frikin tuleturi auto? Ma lihtsalt vihkan, kui mu hoovi tuleb mingi fucking... Koju otsast tuleturi auto tagurdab. Ma ikka juhtub. Vihkan, kui juhtub. Ärme võtad autot, mis on meie tähe juurde. Mis frikin jaiksu? Mida? Üles mingi jaapan asi. Okei. Ma mõtlesin, see siin on Ameerika. Siin on nii palju aedi. Miks siin nii palju aedi? Aedi? Vaata mingid tüübid. Oh, blend in. Hello, socialize. Lol, droppisid oma telefoni. Oh, ma sain raha kelleltki. What? Miks? Ei tea. Vaat, need on vahased for some reason. You scumbag! Hombres. Hombre. Okei, nüüd saangi moto.
ma kutsun enda auto? Näe, siin on auto. Oota, väga kuule auto. Oh my god, see on hideous, aga okei. Nagu jube auto, mis asi see on? Ma sõidan see kord. Nii juhtus. Olle kauk tuled, et kõik saad see flashbangi. Aga oh, okei, huvitav. Mida? Ma mõtlesin, miks on mingi mitu tule level, et... Et teise siis saaks see flashbangi. Nagu vaatada seda eredust. Mingi OLED. Ei, see on praegu, never mind. See on mingi 20 miljon lumenit, va? Mingi ühi. Vale pool, Nyn. Sõita ruttu. Sõita ruttu. Ja ära see kord lase kui meie parka. Kas teeme selle hüppe või? Vat, déjà vu. Kule, ütle jah või ei. Ja. Ja või ei? Ja. Aaaaaaah! Ei meillu. Oh my god, nii palju pärre roll. Oh my... Raadio ei terveks ta. What? Ah. Mis see raadio just äkki midagi head? Mul on raadio off. Nii et sa saad randomist nois. See on müra. Miks meid tõestatakse? Mis just... Ha? Ma ei tea, ma ei teinud mitte midagi. Mida? Va? Ma lähen, sõidad randomli, tüüp karjub, tuleb staar, mida? GTA Things, no. Kui lähme siit edasi. Aa, meid nähti. Tule ringiga. Musa põhis, mida? Mis see oli? Ma ei tea. See oli siis Lesteri. Jah. No, tagasi siin. Saime ühest autost lahti, aga mitte päris nii nagu oli tarvis. Kas siin see siis oli iidid vahetada? Ma tahan oma mütsi tagasi. Oh my god, kas me peame eraldi korterisse minema, et lihtsalt see müts saada? Sa naerad, aga see ütle ei. Ootas, jah, siin on change clues, väga hea. Oh, ta nüüd jumalale. Et kas ma saan ka? Kas kohes ma... Vaat, see pole õige asi. Oh my god, vaata seda tooli, see on nii garbage. Võtan. Jerum. Vaat, ei. Kus ma selle jubina saan ära võtta siit või? Ei. Impossible. Impossible. Nagu, ha? Oh! Perfektne. Nii. Kas keegi küll see vaatab striimi? Ei. Okei, mister... Nyt ära kyllä se. Sul tõesti pole freaking high-end car või? Ei. Ma nägin ühte, mis on nii väga high-end välja. No nema. Lihtsalt ära lase õhku ja on korras.
lõpus laseme õhku, kui on ära deliveritud. Okei, okay, delivery momentos. Njum. Võid, kus sa oled? Ah, siia. Tule peale. Kom. Kas ma lihtsalt niimoodi kõnnin see tümber autosse teena? Sa ei lase mul vajutada F-i. F. F in chat. Vaata, selle Total Market Value on mingi 500 000, aga me saame ainult 70. Jah, see oli nende kõigi kõik, nii. Olnud, eelmine kord oli mingi 120 000, aga me saame sama suure commissioni kui praegu. Nee, vat. Susardis. Ma scammi. Jah, aga nagu varem oli ka mingi, et actual value oli mingi 2 000 000 ja meie saame 100 000. Või see Ludokin on katski? Aga value ei läinud olnud. Aks meid pole tarvis, tähendab. Pole vaja. Kilekotid teevad ka töö ära. Olul market value läheb allaga, mitte meie commission. Everybody is happy. No natuke läks, pole hullu. As long as me ei hüppa kaljult alla jälle või ei lase õhku, on korras. Väga hea, et sellised me siis ei ole kõik blame minu peal. I mean, see kalju hüppamine oli mingi 3000. Sinu ema oli mingi 70 000. Võibolla, võibolla. Oh my god. Slalom. Oh. Ish. Ma mõtlen, kui ma esimest korda GTA-t mängisin, ma ei teadnud nagu, mis toimub. Nii et ma mingi proovisin sõita. Ma ootasin mingi valgusfoori tees ja istusin mingi. Ava roleplay. Seltsel on sellised serveri, mis teevad niimoodi. Jah. Me ta nii liiga läksime ühte. Aga kõik replayt olid screwed kind. Aga paar tükki vist sõltusid frag. Movisse. Oh my god, see on nagu... Avad meie me sisse või, kas see on kidnapping? Jah. Yeah. Ei, meil seal sees toimub mingi party ja siis me tuleme välja nüüd. Ah, okei, okay, see explainib. Give auto. Oh my god. Give auto. Ei, mine välja. Whatever, läheb ära. Okei, okay, pane office. Kui ma läheb tagasi. Office. Ah, office. Ais, mul on te võileva. Lol. Oops.
Miks juba sisse ei tulnud? Noh, tüüp istub autos. Kuule, kas me proovime special vehicle work või? Ja või not. Okei. Okay. Aga jää korterisse, teeme ühe mängu või seda head mängu. Okei. Okay. Wait, mida? I see. Wait, mida? Okei. Okay. See on nagu mingi hull mission. Me vist ei saa teha ühe mängu head värki. Jõuame, ainult üks mäng. Ei, mis sa on, kui ma olen siin selection asjas, ma ikka siit välja tulema. Selection. Nagu see on nagu action mingi mission, ne? Tule sisse. Võta invite vastu, see ütleb, et sa oled invited. Come inside. Vaja sinu permissionit, awaiting permission. Mida? Mitte tuppa, võta mission invite vastu kuskilt, ma ei tea, probably job invites või midagi. Võta vastu. Oh. Näe värk. Okei. Okay. Pane see difficulty hard. Nää. Okei, paneme go. Kui see on liiga easy, siis me järgmised saame panna raskema peale. Aga see ennast ongi see ramp sõiduk. Okei. Ma tegelikult ei lukenud, mis me tegema peame, aga meil on mingi värgendus. Oota, nüüd jumala, no siidad. Ma ei saa helikopter. Anta, aga kuhu me... Ket... Ei, taha. Ah, ei siin. Ma saan suht kaugel. Aga ma olen vist seda teinud. I ja, think ma olen ka. Jah. Ja ma olen kiinnastanud, et see on fun. No majade vahelt. Oh my god, palun, Mikkel! Ups. What? What do you mean, ups? Sa sõitsid otsa selle poole, sa keelanud ära. Ma proovisin haiglase mõeks tõmmata seda. No, wait, oi. Ja teeme uuesti. Hold on, ei. Mikk restart. Ma ei saa vajuta seda. Oda, kuhu see paneb meid nüüd?
Okei, okay, nyt me teemme ei tohi sõita buildingule otsa. No vei. The brain. Ma olen offices. Wait, what? Current job? Ah, see on... Ei, ma olen siin, Oled siin? Okei. Okay. Põrp. Mida? Kokku aeg on põrpe, sus? Ja meil siin põrp. Aa. Uutäht. Oli väikne. Põrp. Lähme kõrgele, tõme parachutiga olla. No tegelikult ei, ma, sa võid hüpata välja, aga ma tahan mõndada proovida. See peaks piisavalt kõrge olema praegu. Kaugel see on? Ah, peaks siin. Et kuidas sa parachute avad? F-iga või? Okei. Nõn seda väljakud. Aa, otsa minu all. Oh, see on kohe siin meie garaaži juures. Vastab. Mida sa teed? Oh my god, ma läksin täpselt üle katuse! Mida? Ei! No ei, kes see oli maandumine? Sure! Need propellerid ei jäänud seisma, nii et lõpuks me tundasid puruks. Ma arvan, et siin tuleb shootout. Veid, kumba me peame minema? Siin on kaks autot, millel on marker. Ai, kes üks läheb ühte, teine teise? Ootan bugi, okei. Kolm. Kaks. Üks. Aga okei, kes on vihaseks? Aa, ma olen see rämpiga auto on midagi. Seal on mingi union depositori või? Seal on, ma ei tea, siin on kollane joon. Aga kas sul nagu all näitab kiri nagu go to the yeah. Union depositori või? Sinna me lähme. Mida? Kas sul näitab, nagu kas sul näitab yeah. Seda? Ma, ah, okay. Mitte korda ma ütlema peal. Ma ei kuulnud. Hmm, kas ma olin vee all? Oh my god, auto tul läpa teist ära. Ma näen, jah. Amazing. Ei, seda ei olnud Hendrikul. Ma saan veoki ka nagu üle... Just, see on nii OP masin. Oh my god, ma saangi. Oh, see on nii lahe. Ma ultimate goal on see saada. Mida palju see maksab? Minu mõist see oli jube kallis. Aga ma ei ole kindel. Oh my god, ma mõistasin põrda teha. Ma positasin cringe. Pärast seda peab uurima, kus seda osta. Probably mingil... Aga sus kohast... Siukas hea sõidub nüüd saada. Okei, okay, see oli mingi... Palju GTA dollarus. Vau. Wow. Mida? Ei! Ukka. Mul on kõva probleem. Mis probleem? Ma ei tea, politseinikud hakkasid tulistama. I can't help. Never mind, ma ei saa. Ole ringiga. Ma proovin. Ma ei tea, neil oli mingi rida autosid. Ma sõitsin juurde, mitte otsega midagi. Ja tüübid olid nagu no mister. Ja ma tulen, tule tagasi. Ma ei anna tagant alla. Okei. Okay. Oo, oh, läinud on, ta on. Oo, oh, tema ka, oh my god. Okei, okay, tulen tagasi. Tule. Ne keskelt. Mine. Ma loodan, et nüüd rehve katki ei saa mul. Kas sa
sa sõitsid mööda! Mida? Oh seal pidi what the fuck? Ei, seal on väike kohake. Sa pead olla maalla sõitma. Ah, ei see. Ja sinna. Aga okay, misters, kom peale, no. Wait for my team. Mida ma pean ka tulema või? Ma ei tea. Minu mõttes sinu point on see, et sa eemaldad tüübid eest ära, nagu sa siin tegid. Ja ma eemaldasin juba. Ära mulle tee! Ma korra arvasin, et ma mingi sõidan su stratosfiiri läbi katus. Okei, okay, well, I see where the problem is, but I also see the solution. Oh, tüübid tulevad. Ah, oh, what? Sisse tulevad, Tüübid sees, go! Okei, okay, let's go, let's go. Mine otse. Oh my god! Mine eest ära! Ma tegin tee puhtaks. See tee, mis, kus mina sõitsin, oli must. Oot, teeme nii, et nagu... Mine mu ette. Ja sa oled kiirem kui mina, anyway. Ei, ma olen pigem taga. Ma saan ette tulla alati. Just. Lihtsalt preferably mitte mind sihti taevasse virutades. Aga oleme üks ja see kõrval. Nüüd sõida. Okei, okay, ma näen ees, ma näen ühte enemilaini otses. Ole samal pool, kus sa praegu oled. Jep. Oh god. Oh my god. Sa kinni? Ei, ma sain läbi. Väga, väga. Püsi alati ma proovin, jah. Et... See on palju lihtsam mulle. Jah. Yeah. Võib-olla ringiga tulema tagasi. Mida? See mingi teine auto teeb sabotaasi siin. Okei, okay, sus. Parem pool teed. Mhm. Oot, seal on pärikeid. Mine vasakud see kord. Oh, what? Agi, ei töödanud. Üle kalla. Oot, ma näen ühte enemy line'i. Oot. Okei, parem pool. Mhm. Kui sa oled ära liiga palju ees ole, sest muidu äkki ma ei jõua... Okei, okay, väga. Nii. Ma kardan seda, et sa mingi lunsid need otse üles, nii et need kukuvad samasse kohta alla. Aga siin on... Oh, jah, ma kardan ka veidi, et need kukuvad su peal orsandil. Aga siiani need on nagu horisontaalselt ka lahti läinud. Seal on kuuli kindlad treffid. Probably, jah. Ma olen väga meeldivad need asjad siin tee peal, vaata, kus sa sõidad rattaga peal ja teevad brrrr. Jaa, nüüd on mingi brrrr. Sa tead kuskil need tehti sellised, aga need mingid muusikad mingiks. Issand, mihuke see asja, sa oi, uka. Saad hakkama, väga paha. Okei. Aga see töötanud eriti hästi, apparently. Mida lunchid politseid mulle näkku? I wonder why. Ja ma wonderin jah või. Mingi auto, mis näed mingi repelliks üles or something. Ja hull mõtte näe. Ja saad osta mida kuuli kindlaid treffi ükskõik mis auto ole. Ja aga seda peab tegema. Hello. Hirmus. Mõtle sa sõidada tagant, tuleb mingi auto ja seal lenda. Hello. Mida? Miks ma kummuli olen? Oh, nägid seda. Oh my god, oota. Ära ole kummuli. See auto läheb väga lihtsalt ümber. Ma olen tiba asud, aga ma tulen taga. Ah, barricade. Tule. Oota. Tule, barricade. Hello. Okei, okay, töötas. Tule keskelt. Hello. Sillalt maha, sillalt maha. Oota, ma tahan ajada sillalt. Hello. Ma ei saa teda. Ai, liigu. Oh my god. Tule siia. Ja seisma, ma olen nii kaugel. Hakka tulema. Mis tea seisma? Ma saan teda sillalt maha.
Ah, okei, Mart rohkem. Vist mitte, jah. Tämm oleks võitnud ma kogemata ajanud nagu selle auto siin ümber. Saaksin ikka, sa sõidad läbe küsis. Oh my god, et laseb jälle missioni lõpus auto ehka. Tahad või? Ei! Ei ole tarvis. Väga lähe, palju me raha saame. Kas see rämpagi jääb meile või? Ei. Kahjuks mitte. Noh, natuke raha. 13 000. Võit, see on mingi null raha ju. Mida ärge skäm. Avad pole, sai bugiga sõita. Jah, see oli fun. See on veel mingi special vehicle cargo. Meil üks on veel. Üks on unlocked veel. Kuidas see on logid nüüd? Aa, sa teed neid tavalisi vehicle asja. Aa, okei. Kuva loading screen on praegu. Siuke mahlane laadimise ekraan. Aja, kas sa tead, kas sa tuled siis... Amerika Anna. Kas Daniel tahtis teada? Ma tean, jah, ta kirjutas. Aa. Ta oli nagu, joo, mister, kas sa saad hukkul öelda, kas sa tuled? Ja ma olen nagu, võttistis, raune ma. Ma võtti, ei, nagu ma ka. Ma võttisin sama asja nagu vatstabiga. Aa. Oh, minu auto. My glory. Aga jah, Et me oleme office. Kus kohas see koht on? Eda, mis koht? See. Värkendus, kus toimub. Igal pool me vaatame. Ei, see. Fucking sünnipäev. Vaata mäppi. Vaata mäppi, isver. World event. Aga see on vabaka kõrval. Vabatuse väljaku? Jah. Okei. I mean, I guess ma tulen siis, sure. Jah. Reedel ei sobi. Ja mingil päeval ma pean ampärst juurde minema, aga ma ei tea millisel päeval. Aga veel see kuu aeg tuleb pärast 19. Siis tundub, et kõigile sobi. Okei. See on vist laupäev, see laupäev, 19. 19 on laupäev, tõepoolest nii olgem. Okei, kes me lähme... Wait. Office. Kes office on tee peal, jah? Okei, võtame office'ist ühe... Võtame office'ist ühe regular vehicle worki, viime selle garaasis, vaatame, kas garaasis on timer läbi. Ja siis... Kui on läbi, siis teeme selle ära, kui ei ole, siis teeme teise special vehicle asja. Ait. Efektiivne planeering. By me enjoy. Ma ei kaad, see kui sa sõidan nende asjade peal, see meenutab Tom Clancy's see Wildlands'ist Gatling Gunni heli. Helikopterist ülistad. Aja, mõida, I recommend ostma Wildlands. See on very good game. Coop game, no. Jah, no. Coop game. Bolivias, no. Aa. Mu ühe sugulase elukaaslane on Boliviast. Aa, vau. Tüüp mingi istub siin paust. Oh my god, olen Gatling kanda meie taga, ma nii kardan. Jaa, ta tuli istus. Sa mingi sukeldusid autost välja. Ta one-tappis mind. Ta mingi one-tappis mind. Ma mõtlesin, sa lihtsalt hakkasid kordma ja hüppasid autost välja. Kukkerpalliga.
vand täppi. Oh my god, minu auto. Tuu peale. Okei, okay, fine, sa sõida. What? What? Ma sain tuhat for no reason. Me võitsime okay. Defended the Turreted Vehicles. Okei, okay, sure. You paid Pat the Hyrule $25,000. Mida? Miks sa? Miks sa mulle ra... Mida? Vadaan, mida? You have paid your CEO. Mida? Earning free... Ah, sa maksad mulle 100% raha sellest, mis sa eventidest saad. Anna tagasi! What? Change of contract. Ma maksan 0. Oh my god, palun, mida, mis jama see on? Minu hard workiga ja siis ma mingi panen, see oli üldse hard work, see oli pure luck lihtsalt. Aga ikkagi, 25,000, what? Anna tagasi! Oh. Ma ei tea. Ei, kas sa saad kontrakti muuta? Ma ei don't think siin on mingi actual legal document, mida sa saad muuta. Ja on küll, kui sa võtad töö vastu, siis seal on mingi protsendid and shit. Mm. Oh my god, mida vittu, ma ei... Fuck... Mul on vaja mingi maximize profits, mitte mingi minimize my freaking profits. Oh my god. Mulle vaja. Randomly näed oma mingi bank statementi. Maksid 25,000. Okei, teeme gaming. Oh my god. Mul on vaja maximize freaking profit, mitte mingi maximize minu kaotus. Ah, epilepsi. Kristus. Pau, pau. Must ekran. Unustasin, et see on asi. Kui ma panen escape, et nagu see näitab seda avatari, siis elan mustaks. Hmm, aitäh. No, tahtsin no. Jukerdada väelt läbi. Go! Wow, see on kinda perfektne. Wow, see oli väga perfekt. No man. Silly me. Damn, thanks for making. It's a new epic showdown. Kas plakib tüübi sisse, nope. Ei, ma mõtlesin nagu kumb läheb essan ära, siis ma mõtlesin alla. Oi, oi. Oota. Hey. Amazing. Tämä se võiks olla seal kasinos. Võiks, jah. Watch out, another. Aaaa, oh, ma nii lootsin. Miks sa ronisid sinna? Ja ma lootsin, et teha mingi gamer move, et ma olen mingi kõige väiksemas peos läbi. Yeah. See on tempting. Jaa, yeah. Selle pärast ma tegin. Oh my god! Ma nii vaatasin, kui see joon liikus üles. Ma lootsin alla liikuda. Mida? Oh, oh my god. What, sa lägasid? Oh my god. See oli väga sus praegu, mis seal toimus. Sa räägid ka, mis juhtus või? Ma ei tea. Lägasid. Ma oli tunne, et ma olin sinu ees ja siis mina surin ära. Ja, ei ma tean, ma arvasin ka, aga siis sa mingi teleporteerusid mõne sisse.
Ma olin lähemmän nurkalle. Napikat pyörtyt, pixel perfect, ne? Ei! Se on nyt. Se on kyllä pixel perfect. Pixel perfect. Mä tarkoitan, että se saaks breikki tai. En tiedä, proviime. Ah, vaata, okay. Prükkis seda mu ussi ära. Et palju me teeme seda mängu? Ma ei tea. Mõistates. Ah, õhtuni teeme välja. Jah. Yeah. Kuni skoor on 6 digit. Ja kuni see mingi breakib, sest liiga suur skoor. I mean, probably juhtub nii. Mida? Millika? Mis sa arvad, et juhtub? Ma ei tea. Ma arvasin, sa veel ei keera. See oli surprise. Inter surprise. Nii betrayed hääl nagu, mida? Oh my god. Mis nüüd saab? Ma ei tea, me lihtsalt täidame seda ala, kuni keegi teeb vale pöörde. Oh my god. Alles, ma ei saa sinna sisse järgi tulla sulle, jah. Jah, me olemegi kinni nüüd. Amen. Tõepoolest ma kanda ei tahtnud tund aega seal tiirutada. Ei tundunud väga ahvatud. Ega kui me oleks nagu väga kaua seda olnud teinud, siis see läheks nagu väga äraevuseks, et nagu yeah. Omagad, kes teeb vale pöörde. Oh god. Otsa läägad, oh my god. Ma märkasin, jah. No, what you gonna do, what you gonna do? Oh man, ma tahtsin gamer move. Ma actually expectisin, et sa teed. Oh wow. Ma, nagu ma olin kindel, et sa pöörad kõik pöörded ära, unless ma teen pixel perfect, aga noh. Aga sa teed pixel alt. Perfect. No just. Ma proovisin teha. Sa pididki tegema. Puh, mis sa siis oli? Mis sa tohi? Oota, lähme sa sirges joones vaatan, kumb võidab. Okei. Okay. Mis sa huvi pärast on näha? See oleks tõesti huvitav. Science Vik? Jep. What? Okei. Okay. Aga kui te mõlemad vaatate üksteise poole, siis on surm. Vik. Tõepoolest. See oleks ultimate fix, kui ma sealt äärest tuleksin praegu. Sa proovid seda, on ju? Amen. Jah, ma tean. Ma mõtlesin tegelikult seda paremat äärest. Okei, okay, teeme actually midagi produkti, palun. Vaat, sus. Oh my god. Oh my god, synchronized! Mission vastu. Jah. Yeah. Elo, ma ei ole meidi su viskit. Mhm. Just võtad sa nema mitsi ära. Oh god, ma näen su nägu. Jube. Oh vau, wow, niimoodi see olvab. Vau, ma sain XP-t selle just, et ma ei ole. Amazing game, I like this. Wait, what is this buttons? Wow, kõvasti raha läheb, okei, okay, noh, seda ei tea. Okei. Okay.
viiekel saadud. Siis kui inimest tõnib alasti, kõvasti raha. Okei, okay, mister, come on. Okei, okay, ma ei sõida. For okay. Obvious reasons. Ma võtan ka ühe jalungsu, oota. Oh my god, sa ka ei sõida siis. Jalutame. Oh jah, lähme kõnnime sinna, palun. Oi ei. Mis content. Aa, 12 FPS, amazing. Aga kas see juhtub, kui sa liiga palju viskit jääd? Jaa, actually, ma ei tee nalja, see efekt teeb su arvuti 12 FPS. Välja arvud on nagu cinematic animations. No mister, lähme kohale. Ah, mul on see 10 minutiline ukse katsin jälle. See on nii hea. Mida? Oh, ma siia sattusin. Mida? Sus mäng. Okei, okay, ma sõidan. Jaa, võta peale mind. Mine first personisse ka. Oh my god, tapa mind. Ma ei suuda first person. First person on kõige. No marker. Ah jah. Yeah. Wait, kus kohas? Wait, kas meil ei peaks mingi... kullane lain olema? Mida? Sa võid oma missiooni vastu. Ma võtsin ta, vajutasin nupp, tüüp oli oh ja viskas... Aha? Lähme tagasi. Sure. Ova, 11 000, et mul ennast soos shot on. Oota, ma vaatan. Ok. Mäppi peal ringi äkki see auto on. Ma ei saa äkki sõita, jumal küll. Peaks kollane olema vist. Ei, minu mõelest oli sini. Vaat pole, igatahes peaks auto olema. Aga ei näe kuskil. Politsei sõitis ka üle, ma tulistan politsei. Ma lähen tagasi, ma ei... Ai, mida värk? On teed. Oh, kas sa saad punkti sellest, et sa ta revengesid või? See oleks lähe. Ei. No. Scam. Okei, okay, what is this? Laske maja sisse, vaatame selle värgi järgi. Fail to protect me, aga sa tegid revenge? Ära kati veitse, sa annad tagasi. Mida sa complainid? Aga jah, ma tahaks kilda raha. Üks politsei nüüd ütles, you dick, ja siis see echoes, kui sa invitesid. Oh, miks mingi 10 minutit ukse katsiini alati? There's the boss, jah. Yeah. Ah, yes, 12 FPS. Ära joo seda kraam, oh my god, see on kohut, ära tee nii. Ah, see variseb nii palju, appi, ah, Kristus. Miks see nii palju on nüüd? Okei, aga nagu, otistis. Sest nagu, ma võtsin vastu, ma olin nagu, noh, give me vehicles. Et nagu, mis special cargo? Ei, seda teeme pärast. Sest nagu, okei, okay, source vehicle, panin confirm. Täpselt, mis ma enne tegin. Et nagu, ha? Eiter. Mida? Mis asi see on? Ah, siin on mingi raadio, okei. Okei, okay, no, lähme. Ära joo,
Oh my fuck. Juba tegin. Nüüd lähme first personis sõitma. Ei, siis ma ei lasa siin sõita. By all means necessary, ma ei lasa siin sõita. Uks on mingi viltu. Oh, 10 minutit ukse katsiini, jee! Läbe, läbe. Aga ma tahan sõita. Pane marker. Okei, aga nagu võir... See pagan auto on. Nagu, mida? Miks see ei tööta? What the fuck? Ta lihtsalt ei eksisteeri. Ah, never mind! Ei, never mind, never mind. Seda ei ole lihtsalt! Lähme... Ha? Lähme verhausi. Lester on mingi drunk tüüpe Lester. Lester, Lester! Mul on vaja Lester. Tädi Lester. Wait. Scam? Lester glitchis mu mängu ära. Ei! Mida? Mul on see remove wanted level UI on ekraanil kinni, aga see... Ma ei saa midagi teha sellega. Kes on selle trunk? Ei! Ah, nüüd see tõttes. Mida? Mis call me back? Lester! Lester Scammer Master. Okei. Mis sa mõttes? Actually, ei pole vaja, ma saan see, aga sa läksid ära. Apparently impossible on elistada Lesterile. Selle trunk. Ma ei tea. Aga vantel, miks see vehicle asja ei töötanud? Oh, ma nõhtisin ära, et mul mingid plätud jalas. Laske sisse. Laske ma... Oh, wait. Mul kõrvaklõpid läksid. Wait. On ta on? Aha, okei. Wait, not let inside me. Jah. Mäen see mäng katki. Ei, tõesti. Kette ja kaid... Oh my god. See literaali ei lae ära. Lähme teeme Hypixel.
Nee. Dat was prank, lol. Oh my god, mis see oli see oli. Okei, okay, noh, enough of the GTA's, I guess. Võiks arvata, et nagu kui neil mingi 5 miljard raha mäng on, et võiks osad seda tööle panna, aga ei kes mitte. Noh. See mäng on